Pak Jeko kenapa? Batuk pilek ini. Tuh, minta kopi tisu dulu. Ada. Ini pasti gara-gara kok karena kemarin kok paksa tongki sebelah ini. Itu lagi teman. Hujan. Itu lagi. Tapi minum buat apa boleh? Sebab batuk pilek tunggu Saya tidak tahu juga ini. Bro, Eh, kamu kenapa? Batuk pilek ini. Sudah, nih ada Sevadroxil ini, kamu belum minum sudah? Ini ambil. obat apa kah? Reproduksi. Iyo, Ah, bisa ini kah? bisa, Bisa kesembuh betul ini kan? bisa. Selamat siang teman-teman. Kami kenapa ini? Ah, ini. Tom batuk pilek teman. Wah, cuman ini kasih reproduksi. Itu saya padrop disuruh tono minum. Mana saya? Ini. Wah, kefadrasil ini antibiotik baru. Kalau minum makan untuk apa ini? Kita bukan sudah minum ini, kefadrasil ini. Ini antibiotik baru. Kemarin Insarang bilang juga kalau sakit minum saja, tidak apa-apa. Betul, kefadrasil ini antibiotik. Ini untuk bakteri. Kenapa makan sudah ini? Benar saja, kemarin tuh minum atau sembuh baru. Tidak bisa, ini kan harus tanya di dokter. Ini kok jangan salah orang loh. Oke, sudah. Kamu kenapa? Oh, ini. Dok, batuk pilek. Pilek dari malam sampai pagi ini. Hati bisa tidur. Mereka karena minum obat. Sudah, tapi teman tadi kasih obat itu obat apa ini? Obat yang kasih ada ini. Dia kasih ada obat apa ini? Aduh, ini bukan untuk obat batuk pilek. Sevadroxil ini untuk antibiotik. Ayo, kan dok. Kok salah? Obat ini obat keras, ini untuk hanya obat bakteri saja. Kalau batuk pilek ini virus, Habis kemarin Insarang bilang jadi. itu salah. Ya dok, sudah. Aduh, minta maaf, hati dok. Mansarin antibiotik itu hanya untuk bakteri. Sedangkan batuk pilek itu disebabkan oleh virus. Jadi batuk pilek bukan obatnya antibiotik. Ingat ya.